Assalawma áleykum, húrmetli teletamashagóyler, sizler menen jáne diydarlasıp turǵanımızdan quwanıshlımız. Ázizler, hár bir kúnińiz mine usınday quwanıshlı máwritlerge tolı bolıwın tilep, tok-shouımızdıń búgingi sanın názerińizge usınamız. Marhamat, tanısıńlar. Búgingi qatnasıwshılarımız Nókis qánigelestirilgen mádeniyat mektebiniń oqıtıwshıları. Timur Sultanov. Tillaxan Allambergenova hám de Amanbay Arzimovlar. Húrmetli qatnasıwshılar, tok-shouımızǵa jáne bir mártebe xosh kelipsizler. Házirgi kúnde Nókis qánigelestirilgen mádeniyat mektebiniń qaysı bóliminde jumıs alıp barıp atırsızlar? Marhamat, Timur. Men Nókis qánigelestirilgen mádeniyat mektebiniń súwretlew óner bólimi oqıtıwshısıman. Estrada atqarıwshılıǵı bólimi oqıtıwshısıman. Oho, siz? Milliy muzıka bóliminde muǵallim bolıp isleymen. Raxmet. Húrmetli qatnasıwshılar, sizler menen jaqınnan tanısıp aldıq dep oylaymız. Endi tóreshiler menen tanısıp alıń. Ózbekstan xalıq baqsısı Ǵayratdin Ótemuratov. Ózbekstan mámleketlik mádeniyat hám kórkem óner institutı Nókis filialı oqıtıwshısı, kompozitor, qosıqshı, ustaz Nurnazar Qállibekov. Qaraqalpaqstan kompozitorlar hám bastakarlar awqamınıń bólim baslıǵı Ismayıl Berdibekov. Sonıń menen birge, Ózbekstan filarmoniyası Qaraqalpaqstan bólimi sazendeleri hám baqsı-sazendeler. Endi tóreshilerimizden ruxsat bolsa, tok-shouımızdıń birinshi shártin baslaymız. Húrmetli qatnasıwshılar, házir sizler sazendelerdiń shertken namaların tıńlap turıp, ol xalıq naması bola ma yaki kompozitor namaları ma, sol qosıqtıń ataması menen dóretiwshilerin tawıp, háwiji menen eki kuplet atqarıp beriwlerińiz kerek. Tóreshiler tárepinen durıs dep tabılǵan juwap hám eń jaqsı atqarıwshılıq 10 ball menen bahalanadı. Eger shártimiz túsinikli bolsa, sizler tayar bolsańızlar, náwbetti sazendelerge beremiz. Marhamat. Raxmet, Amanbay, juwap beremiz. Bul qosıq xalqımızǵa belgili bir «Periyzadım» atlı qosıǵı. Bul qosıqtıń sózi Ómirbay Xojanovqa tiyisli, naması Qudaybergen Turdıqulovqa tiyisli. Bul qosıqtı dáslepki atqarıwshıların aytıp ótetin bolsaq, birinshi náwbette úlken qosıqshılarımız atqarıp ótken Nájimaddin Ańsatbaev, sońınan mine Bayram Mátjanovlar atqarıp ótken. Házir men usı qosıqtan bir kuplet aytıp bersem. Tıńlaymız, marhamat. Ruxsat bolsa. Periyzadım, isenbep em, peri bolań degenge. Jaw-jaraqsız jawlap alıp, bende qılar degenge. Jolım túsip barǵanımda óziń júrgen shámenge, kózim jetti barlıǵıńa, jar salayın álemge. Izlewrińde dilgir bolǵan janım saǵan bendedur. Pikirimde, qıyalımda periyzadım sendedur. Pikirimde, qıyalımda periyzadım-aw sendedur. Alıslarǵa kóz juwırtıp otıraman oylanıp. Názer taslap qaray qoysań eger meniń kózimnen, haw, men de júrmen baǵlarıńnıń quw sırtınan aylanıp, qońırawday sıńǵırlaǵan bir kúlkińe baylanıp, janım, seniń sıńǵırlaǵan seslerińe bendedur. Pikirimde, qıyalımda periyzadım sendedur. Pikirimde, qıyalımda periyzadım-aw sendedur. Izlewimde dilgir bolǵan janım saǵan bendedur. Pikirimde, qıyalımda periyzadım sendedur. Pikirimde, qıyalımda periyzadım-aw sendedur. Periyzadım sendedur. Periyzadım sendedur. Amanbay, raxmet, marhamat, keyingi namanı tıńlaymız. Raxmet. Timur, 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 juwap beremiz. Bul qosıq «Mehir-muhabbat bolmasa», Keńesbay Raxmanov sózine, Maqset Doshbaev namasına. Bul qosıqtan? Bul qosıqtı birinshi bolıp sol Maqset Doshbaevlar atqarıp shıqqan. Onnan keyin ele de atqarılıp atır. Ilajı bolsa, eki qosıq házir siziń atqarıwıńızda da tıńlaymız. Marhamat. Kettik. Adamlar oyǵa talar ma, kewiller qarar tabar ma? Adamlar oyǵa talar ma, kewiller qarar tabar ma? Bir-birin dos dep sanar ma, mehir-muhabbat bolmasa? Bir-birin dos dep sanar ma, mehir-muhabbat bolmasa? Aw, alısta júrgen waǵıńda, quwanısh penen ǵamıńda. Alısta júrgen waǵıńda, quwanısh penen ǵamıńda, tutanbas ahu-zarıńda, mehir-muhabbat bolmasa. Tutanbas ahu-zarıńda, mehir-muhabbat bolmasa. Mehir-muhabbat bolmasa, mehir-muhabbat bolmasa. Marhamat, keyingi namanı tıńlaymız. Raxmet, Tillaxan, juwap beremiz. Bul «Súymegenge súykenbe» muzıkalı dramasınan «Aysánemniń ariyası», sózi Sapar Xojaniyazov, muzıkası Japaq Shamuratov, Álimjan Xalimov. Ruxsat bolsa, bir-eki kuplet aytıp bersem. Tillaxan, siziń atqarıwıńızda tıńlaymız, marhamat. Qosıq aytsam, hawaz tolqıp jańlaydı, maqset tapqan yarlar-ay, kúlip oynaydı. Qosıq aytıp qaysı yardıń dildarı, tún ishinde yardıń-ay basın shayqaydı. Qosıq aytıp qaysı yardıń dildarı, tún ishinde yardıń, ey, basın shayqaydı. Qosıq tıńlap tula boyıń balqısın. Yar ańlasın bul sózlerdiń ańǵısın. Qosıq aytqan yar hawazı astında, inkar yardıń búgin, ey, kewli shalqısın. Qosıq aytqan yar hawazı astında, inkar yardıń búgin, ey, kewli shalqısın. Raxmet, Tillaxan. Marhamat, jáne de dawam etemiz. Raxmet, Timur. Bul qosıq «Basqaǵa qıya almayman» qosıǵı. Maqset Tariyxov sózine, Quwatbay Ótegenov namasına. Bul qosıqtı birinshi bolıp ákem Quwanıshbay Sultanov atqarıp shıqqan. Ruxsat bolsa, aytıp bersem. Endi, álbette, Timur, bul qosıqtı siziń ákeńizdiń atqarıwında tıńladıq. Endi bul házir, húrmetli teletamashagóylerimiz, perzentiniń atqarıwında tıńlaymız. Marhamat. Hey, tıńla meni, ey gózzalım, bolǵayman men súygen yawrım. Tıńla meni, ey gózzalım, bolǵayman men súygen yawrım. Kelip turman men aldıńa birge bolıwǵa, bárqulla aytıp muhabbat sırların. Kelip turman men aldıńa birge bolıwǵa, bárqulla aytıp muhabbat sırların. Al, júrsek birge aylı keshte, qollarıńnan uslap áste, qollarıńnan uslap áste. Úlken baxıt meniń ushın lalazardan, seniń ushın gúller tersin dáste-dáste. Úlken baxıt meniń ushın lalazardan, seniń ushın gúller tersin dáste-dáste. Oylar oyım tek ózińseń, aytar sózim tek ózińseń, súygen yarım tek ózińseń, basqaǵa qıya almayman. Oylar oyım tek ózińseń, aytar sózim tek ózińseń, súygen yarım tek ózińseń, basqaǵa qıya almayman, basqaǵa qıya almayman. Raxmet, Timur. Ájayıp atqarıwshılıq boldı. Marhamat, keyingi namalardı tıńlaymız. Ahey! Ha! Amanbay, juwap beremiz. Bul qosıq «Barmayman, Sánem» qosıǵı. Sózin atınan belgili, mine, «Barmayman, Sánem» dep turıptı. Ǵárip ashıq dástanınan alınǵan sózi, naması xalıq naması bolıp atalıp ketken. Burın baqsılarımız tárepinen dórelgen, biraq kim baqsısı ekenin belgisizlikten keyin ala xalıq naması bolıp atalıp ketken. Házir ruxsat berseńiz, bir eki kuplet aytıp bersem. Tıńlaymız, kewillerdi kóterip. Bildiń gúnayıńdı al. Razı bolmasań, ey, barmayman, Sánem. Qozǵalıp ornıńnan turıp, janım, ey, óz ayaǵıń menen-aw barmayman, Sánem. Qozǵalıp ornıńnan turıp, janım, ey, óz ayaǵıń menen-aw barmayman, Sánem. Ǵárip aytar giryan áylermen kózim, ólmesem ırzaman-aw aytqan bul sózim. Endi men barmayman, kelmeseń óziń, arqalap barmasań-aw barmayman, Sánem. Endi men barmayman, kelmeseń óziń, arqalap barmasań-aw barmayman, Sánem. Haw, barmayman, Sánem. Jan, barmayman, Sánem. Barmayman, Sánem. Barmayman, Sánem. Keyingi namanı tıńlaymız, marhamat. Raxmet, Tillaxan, juwap beremiz. Bul «Dostıma» qosıǵı. Sózi Dilmuratov, muzıkası Qudaybergen Turdıqulov. Bunı birinshilerden bolıp Sulıwxan Mambetova atqarǵan. Eger ruxsat bolsa, bir-eki kuplet aytıp bersem. Sırlas bolǵanında suw menen jaǵıs, jaslıq gezlerimnen-aw hawazıń tanıs. Keshlerde namańızdı esitkenimde, oy saldı kewlime juldızlar alıs. Keshlerde namańızdı esitkenimde, oy saldı kewlime juldızlar alıs. Kewlim gózzallıqqa mudam jaz bolıp, geyde aydın kólge ushtım ǵaz bolıp. Kórip tábiyattıń, ey, sulıwlıqların, ıshqı sazın shertshi dostım Ájiniyaz bolıp. Kórip tábiyattıń, ey, sulıwlıqların, ıshqı sazın shertshi dostım Ájiniyaz bolıp. Íshqı sazın shertshi dostım Ájiniyaz bolıp. Marhamat, keyingi namanı tıńlaymız. Amanbay, juwap beremiz, marhamat. Bul qosıq xalqımızǵa belgili «Xoshlasıw» qosıǵı. Bunıń sózi shayır Qáliyla Dáwletnazarovqa tiyisli, naması ustazımız Nurnazar Qálibekovke tiyisli. Ruxsat bolsa, bir-eki kuplet aytıp bersem. Marhamat, tıńlaymız. Muhabbat haqqında, yawrey, biraz jırlayın. Jır emes ol meniń, yawrey, júrek sırlarım. Alalar ákeldi, ey, gúller qırmanın. Jaslıǵıń sen meni, wah-ey, taslap bararsań. Alanar wa keldi, ey, gúller qırmanı. Jaslıǵım sen meni, wah-ey, taslap bararsań. Qoshqar ańlar arzıw, ey, shámenler ele. Búgin aynımalı, ey, táǵdirdiń jeli. Íǵızıp baradı, ey, mingen kemeni. Jaslıǵım sen meni, wah-ey, taslap bararsań. Íǵızıp baradı, ey, mingen kemeni. Jaslıǵım sen meni, wah-ey, taslap bararsań. Jaslıǵım sen meni, wah-ey, taslap bararsań. Marhamat, keyingi namanı tıńlaymız. Timur, juwap beremiz. Bul qosıq «Bolmas» qosıǵı, Ájiniyaz sózine, Nájimetdin Muxammeddinov namasına, eki kuplet aytıp bersem, ya? Tıńlaymız. Sheńgelge qonǵan búlbildiń shımshıq kibi sáni bolmas. Íshqısında qızıl gúldiń, qızıl gúldiń sayrasa-aw dármanı bolmas. Íshqısında qızıl gúldiń, qızıl gúldiń sayrasa-aw dármanı bolmas. Yar-áy, hárip ketip qıyaǵınan, sıyqı ketip sıyaǵınan, tiken tırnap ayaǵınan, qan atqanda qanı qalmas. Jılan ańlıp jılǵa saydan, jıljıp kelse anadaydan. Shól búlbili bilsin qaydan, bilsin qaydan, shaqsa onıń emi bolmas. Shól búlbili bilsin qaydan, bilsin qaydan, shaqsa onıń emi bolmas. Shaqsa onıń emi bolmas, kewliniń qumarı tolmas. Raxmet, Timur. Raxmet, húrmetli sazendelerimiz tárepinen keyingi namalardı tıńlawdı dawam etemiz. Marhamat. Raxmet. Marhamat, juwap berińiz. «Qız» qosıǵı, sózi Roza Dúysenmuratova, muzıkası Salıy Jiyenǵalievke tiyisli. Ruxsat berseńiz, eki kuplet atqarıp bersem. Tıńlaymız siziń atqarıwıńızda, marhamat. Men bir gózzallıqqa háwes jaydaman, qıyalım juldızda, ózim aydaman. Basqa bilmes bir námálim jaydaman, seniń kewlińdi bilgim keledi, seniń kewlińdi bilgim keledi. Ay, ay, Nabada sol gúldi qoysam túsirip, mázi-nazım ǵoy bul alǵım keledi. Tek saǵan jarasıq bolǵım keledi. Raxmet, raxmet. Marhamat, keyingi namanı tıńlaymız. Timur, juwap beremiz. Bul qosıq «Seni saǵındım» qosıǵı, sózi Kanal Ábdikarimov sózine, muzıkası Aman Jumabaev. Bul qosıqtı sheberlik penen Dawıtbay Qayev atqarǵan. Ruxsat bolsa, aytıp bersem. Siziń atqarıwıńızda da tıńlaymız, marhamat. Qanshama tózbessen-aw, bolsa da tózim, jigitti jandırar saǵınısh sezim. Qaray-qaray taldı-ay jolıńa kózim. Kele yarım, kele janım, seni saǵındım. Qaray-qaray taldı-ay jolıńa kózim. Kele yarım, kele janım, seni saǵındım. Haw, haw, haw. Sen kettiń tatımas awzımda asım. Seniń qayǵıń menen-aw qatadı basım. Dúnya hesh kórmesin-aw jigit kóz jasın. Kele yarım, kele janım, seni saǵındım. Dúnya hesh kórmesin-aw jigit kóz jasın. Kele yarım, kele janım, seni saǵındım. Kele yarım, kele janım, seni saǵındım. Marhamat, keyingi namanı tıńlaymız. Raxmet, raxmet, Amanbay. Xalqımızǵa belgili «Diydarıń seniń» qosıǵı. Bunıń sózi shayır Tilewbergen Jumamuratovqa tiyisli, naması Qudaybergen Turdıqulovqa tiyisli. Sapar shegip sahrayı shólden assam da, kóz aldımnan ketpes-aw diydarıń seniń. Qıran qustay ál-hawada ushsam da, kóz aldımnan ketpes-aw diydarıń seniń. Qıran qustay ál-hawada ushsam da, kóz aldımnan ketpes-aw diydarıń seniń. Aw, áskerlikke qarızımdı ótermen. Aman bolsam, 5 aydan soń jetermen. Qosılmasam, árman menen ótermen. Kóz aldımnan ketpes-aw diydarıń seniń. Qosılmasam, árman menen ótermen. Kóz aldımnan ketpes-aw diydarıń seniń. Kóz aldımnan ketpes-aw diydarıń seniń. Raxmet, Amanbay. Ázizler, haqıyqatında da mine usınday jaqsı qosıqlar ǵana ólmes qosıqlarǵa aylanıp qaladı. Ájayıp ırǵaqlarǵa bay qosıqlardıń biri. Marhamat, keyingi namanı tıńlawda dawam etemiz. Marhamat, Tillaxan, siz bastıńız, aljaspasam, birinshi bolıp. Bul Sayatxan-Hámira dástanınan, Pal bolsın, Tábiriz namasına qayta islegen Ǵayıp Demesinov. Eger ruxsat bolsa, bir-eki kuplet aytıp bersem. Tıńlaymız. Sadaǵań bolayın, gúl júzli yarım, gúl júzli yarım, láblerińde shiyrin endi sheker pal bolsın. Ay, doslar, pal bolsın. Qáddiń gúlge megzer, júzleriń álem, júzleriń álem, láblerińde shiyrin endi sheker pal bolsın. Ay, doslar, pal bolsın. Súrme shekilińdur shul qara kózge, shul qara kózge, yarım jasım jetsin endi 90ǵa, 100ge. Ay, 90ǵa, 100ge. Jazıldım, jańıldım, táǵdirim sizge, táǵdirim sizge. Bir ǵálet sóylesem endi tiliń lal bolsın. Ay, doslar, pal bolsın. Jazıldım, táǵdirim sizge, táǵdirim sizge. Bir ǵálet sóylesem endi tilim lal bolsın. Ay, doslar, pal bolsın. Bul qosıq ustazlar tárepinen atqarılıp, búgingi kúnge deyin jetip kelgen júdá ájayıp qosıqlardan. Qatnasıwshılardıń namalardı tabıwdaǵı tapqırlıǵı hám atqarıwshılıq sheberlikleriniń gúwası boldıńız. Lekin tóreshilerde pikirler qanday? Marhamat, húrmetli tóreshiler, birinshi shárt boyınsha pikirlerińizdi bildirseńiz. Birinshi shárt boyınsha úsh qatnasıwshımız da 40 balldan toplawǵa eristi. Qosıqlardıń avtorların, tekstlerin barlıǵın durıs aytıwǵa eristi. Qosıq baslanǵanda jaqsı baslanıw kerek, háwijdi tolıq alıw kerek ta. Sonıń ushın ayırım jerlerinde, háwijge shıqqan jerlerinde kemshilikler boldı az-kem. Minekey, sol kemshiliklerdi kelesi waqıtları saplastırıwda bularǵa tabıslar tilep qalamız. Húrmetli qatnasıwshılar, bul sizlerdiń birinshi shárt boyınsha toplaǵan balıńız edi. Sizlerdi endi ekinshi shárt kútpekte. Ekinshi shártte xalıq sazları, xalıq namaları, xalıq dástanlarınan dúzilgen sorawlarǵa juwap tabıwıńız kerek. Bul shártte ádettegidey baqsı-sázendelerimiz Nawrız Qıdırniyazov hám Ońǵar Joldıbaevlar jaqınnan járdem beredi. Eger qatnasıwshılarımız tayar bolsa, marhamat, sazlardan tıńlaymız. Raxmet, Ońǵar, marhamat, juwap beremiz, Timur. Bul saz Ilme Sultan naması bolıp esaplanadı. Ilme Sultandı ertede qaraqalpaq awıllarında qız-kelinshekler jıynalǵan jerge ózleri menen qol ónerleri, keste, gilemshilik penen shuǵıllanatuǵın bolǵan. Sol jerge ózi táwir kóretin qızı bar jigitler sol jerge jıynalıp, qızlarǵa bir qanday da bir sóz salıwǵa háreket etetin bolǵan. Sonda qızlardıń ishinen bir shaqqan bir qız qay bir jigittiń shapanına bir sabaq ile qoysa, sol jigit qızlarǵa geshtek shólkemlestirip beriw wazıypası júklenedi eken da. Sondaǵı kelip shıqqan saz bolıp esaplanadı bul. Sol saz shertilgen waqıtları sol qızlardıń jigitlerge sabaq ildiriwge háreket etip atqanları, jigitlerdiń qashıp júrgenleri, solar kóz aldımızǵa keledi. Raxmet. Marhamat, keyingi sazdı tıńlaymız. Raxmet. Marhamat, Amanbay. Bul saz Kúnxoja sazı dep ataladı. Bul saz Kúnxoja sazı dep atalıwdıń sebebi qaraqalpaq klassik shayırı Kúnxoja shayırdıń sózine qosıq qılıp hám aytıladı. Qurı saz halında da shertiledi da bul saz. Sonıń ushın Kúnxoja shayırdıń «El menen» qosıǵı bar. Áne, sol «El menen» qosıǵın usı sazǵa salıp atqarıp kelgen. Sol sebepli bul saz Kúnxoja sazı, Kúnxoja qosıǵı, Kúnxoja naması dep atalıp kelgen. Házirde bul sazdan baqsılarımız mına dástanlarda buwınlar túsetuǵın, xarakteri keletuǵın tekstlerdi salıp, usı sazǵa salıp keńnen paydalanıp atqarıp kelmekte. Raxmet, Amanbay. Marhamat, keyingi sazdı tıńlaymız. Raxmet. Tillaxan, siz bastıńız. Bul «Nazlı» sazı, qaraqalpaq xalqınıń qızlarınıń iybesin, júris-turısın súwretleytuǵın saz bolıp esaplanadı. Bunda qosıqsız, duwtar naması. Sonıń ushın da bunı «Nazlı» dep at bergen. Endi náwbetti xalıq dástanlarınan úzindilerge bersek. Sebep penen keldim júziń kórmege, kórmege. Pinham áylep keldim saǵan saz bilen, saz bilen. Sen áwrettiń shıǵıp meni kórmege, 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 kórmege. Tákabbırlıq áylep turdıń naz bilen, naz bilen, naz bilen, naz bilen. Raxmet. Marhamat, juwap beremiz. Bul qosıq «Ǵárip ashıq» dástanınan alınǵan, «Ǵárip ashıq» dástanınan úzindi edi, jańa atqarǵan qosıq. Bul Ǵáriptiń Álep Shárwannan kelgen waqtında bir kóshkiniń astında bir neshe qosıqlardı atqaradı. Sol jerde Ǵáripke Shaxsánem birden kórinbegenlikten, sebep penen keldim yúziń kórmege, pinhan áylep keldim saǵan saz bilen. Sen awır ettiń shıǵıp meni kórmege, tákabbırlıq áylep turdıń naz bilen, dep Ǵáriptiń Shaxsánemge bir giyne qılıp aytıp turǵan jerinen alınǵan qosıq, jańa qosıq. Raxmet. Marhamat, keyingi dástannan úzindini tıńlaymız. Aw, sóyle janım saǵan, ley, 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 qurban bolayın, yar, qurban bolayın. Janım aldı qara, ley, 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 kózleriń seniń, yar, kózleriń seniń. Saǵan kelgen dártti, lay, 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 satıp alayın, yar, satıp alayın. Qanın tókti qara, ey, kózleriń seniń-aw. Haw, e, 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 i, i, e, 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 i. Haw, e, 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 i, i, e, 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 i. Raxmet. Timur, juwap beremiz. Bul Ǵárip ashıq dástanınan Láy-láy naması. Aqsha apası sol Ǵáripti Álep-Shırwannan shaqırıp kelip, sóytse Ǵárip Shaxsánem ekewi bir-birine quwanısıp atırǵan waqıtta Aqsha apası kórip qoyıp, "Sizlerden at qaldı, mennen qalmadı", dep Ǵáripke qapa boladı. Sonda Ǵárip Aqsha apasına usı qosıqtı aytıp, sol "Qapa bolma", dep, "Sóyle, janım, saǵan qurban bolayın, janıń aldı qara kózleriń seniń, sańa kelgen dártti satıp alayın, qanım tókti qara kózleriń seniń", dep turǵan jeri, awa. Raxmet, marhamat, keyingi dástannan úzindi tıńlaymız. Keshti, keshti mánzil, aradan keshti, aradan keshti. Kózi yashlı sáwirey, yarım haw qálender. Neshe biyik taǵlar araǵa tústi, araǵa tústi. Kózi yashlı sáwirey, yarım haw qálender. Sen yar qálender, gúl yar qálender. Raxmet. Marhamat, juwap beremiz. Bul Sayatxan-Hámira dástanınan, Hámira túsinde Sayatxan periydi kórip, sonı izlep ketpekshi boladı. Sol waqıtta óziniń súyikli yarı Sárbinaz onı jibermewge háreket qıladı. Hám izinen qalmay júredi. Bir neshe shaqırım jol júrse de, izinen barıp, qaldırıwǵa háreket qıladı. Sol waqıtta Sárbinaz sulıwǵa arnap aytıp turǵan jeri. Kózi yashlı sáwer yarım, qal endi, dep turǵan jeri. Raxmet, húrmetli teletamashagóyler. Mine, joqarıda qatnasıwshılardıń xalıq sazları, xalıq namaları hám xalıq dástanlarınıń kelip shıǵıw tariyxı haqqında juwapların tıńladıńız. Berilgen juwaplardı bahalaw ushın náwbetti tóreshilerge beremiz. Marhamat. Bizdi quwandırıp otırǵan jeri ózi súwretlew óneriniń qánigeligi boyınsha muǵallim bolsa da, mine, búgingi usınday tok-shouda óziniń jaqsı hawazın hám muzıka sawatlılıq dárejesin kórsetip atırǵanına Timurǵa da biz raxmet aytıwımız kerek dep oylayman. Sebebi dástanlar haqqında da, namalardıń tariyxı haqqında da júdá jaqsı juwap berip atırıptı. Mine, basqa qatnasıwshılarımız da sonday jaqsı juwapları menen bizlerdi quwandırmaqta, dástanlardıń, namalardıń tariyxların qısqa hám mazmunlı, júdá túsinikli dárejede etip táriyplep berip atırǵanına biz júdá quwanıshlımız. Timur Sultanov 20 ball toplawǵa eristi. Tillaxan Allambergenova 20 ball toplawǵa eristi. Amanbay Arzimov 20 ball toplawǵa eristi. Endigi shártlerde sizlerge tabıslar tileymiz. Raxmet bahalawlar hám pikirler ushın. Húrmetli qatnasıwshılar, endi úshinshi shártke ótemiz. Siz, qatnasıwshılar, bul sońǵı shártte xalqımızdıń kórkem ónerinde, mádeniyatında óshpes iz qaldırǵan insanlardıń ómiri hám dóretiwshilik jolı haqqında maǵlıwmat beriwlerińiz kerek. Bunıń ushın sizler házir monitorda kórsetilgen insanlardıń súwretin kórip tanıwıńız kerek. Eger tayar bolsańızlar, dıqqattı monitorǵa qaratamız. Marhamat. Marhamat, juwap beremiz. Siz kórgen insan kim hám qanday maǵlıwmatlarǵa iyesiz? Marhamat, tıńlaymız. Alimjan Xalimov. Ózbekstan xalıq artisti, qaraqalpaq muzıkasın rawajlandırıwǵa úlken úles qosqan insanlardıń biri. 1912-jılı Buxara qalasında ataqlı qosıqshı Xalim Ibatov shańaraǵında dúnyaǵa kelgen. Buxarada muzıka mektebinde tálim alǵan. 200 den aslam shıǵarmaları bar. Xor ushın arnalǵan, orkestr ushın arnalǵan shıǵarmalar dóretken. Bunnan basqa da Japaq Shamuratov penen birgelikte belgili muzıkalı dramalarǵa muzıka dóretken insanlardıń biri. Raxmet. Eger qatnasıwshılarımızda qosımsha maǵlıwmatlar bolsa, tıńlaymız. Demek, juwap tolıq. Marhamat, keyingi kórinisti kóremiz. Bul insandı kim tanıdı? Karamadin Ótegenov haqqında aytıp beretuǵın bolsam, Qaraqalpaqstan Respublikasına miynet sińgen mádeniyat xızmetkeri, muzıka izertlewshisi, tájiriybeli oqıtıwshı, sınshı. Ol 1929-jılı Nókis qalasında xızmetkerler shańaraǵında dúnyaǵa keledi. Ol jaslayınan jetim qalıp, Shımbaydaǵı, Xojelidegi, Tórtkúldegi balalar úyinde tárbiyalanadı. Balalıǵı, jaslıǵı sonday bir qıyınshılıq dáwirde ótse de, ol izinde úlken miynetlerdi qaldıradı. Karamadin Ótegenov 10 jasınan baslap Tórtkúl balalar muzıka mektebine fortepiano saz ásbabı boyınsha, teoriya pánleri boyınsha hám demli saz ásbaplar boyınsha bilim aladı. 1939-1946-jılları Tórtkúl awıl xojalıq texnikumın pitkeredi. 1946-1948-jılları Nókis mámleketlik muzıkalı drama hám komediyalıq teatrında xor artisti bolıp, balalar baqshasında muzıka xızmetkeri bolıp, dem alıs baǵı orkestriniń sazendesi bolıp jumıs isleydi. 1952-1956-jılları Tashkent qalasında Hamza atındaǵı mámleketlik muzıka bilim jurtında teoriya bólimine oqıwǵa kiredi hám sol jerden muzıka dóretiw sabaǵınan sabaqlar alıp, óziniń dáslepki shıǵarmaların jazıp baslaydı. Konservatoriyaǵa da oqıwǵa kiredi. Ol jerde oqıp júrip, Tashkenttegi Giller atındaǵı mektep-internatında fortepiano sabaqlıǵına muǵallim bolıp jumıs islep keledi. Sońınan mına islegen jumısların aytıp ótetin bolsaq, baqsı Genjebay Tilewmuratov penen birgelikte Qaraqalpaqstan Respublikasında barlıq rayonlardaǵı baqsılardıń 50 den aslam qosıqların magnitofon lentasına jazıw jumısların alıp baradı. 1961-1963-jılları Nókis mámleketlik oqıw bilim jurtına dáslep oqıw isleri boyınsha direktor orınbasarı bolıp jumısqa keledi. Sońınan teoriya, solfedjio, garmoniya muǵallimi bolıp, oqıtıwshı bolıp jumıs isleydi. Karamadin Ótegenovtıń 40 jıldan aslam dáwir ishinde kóplegen qánigeli talant iyelerin tayarlap shıǵaradı. Sonıń bir miynetlerin húkimet basshılarımız názerde tutıp, Karamadin Ótegenovke Miynette erligi, Miynet veteranı medalları menen sıylıqlaydı. Karamadin Ótegenov 20 dan aslam xalıq namaların hám de ayırım melodist kompozitorlardıń namaların fortepiano saz ásbabı ushın qayta isleydi hám qayta islengen namalardıń ayırımları oqıw sabaqlıqlarınıń ishinen orın alǵan. Házirgi waqıtlarda mekteplerimizde birinshi klasstan segizinshi klassqa deyin qosıq kitapların paydalanıp kelmekte. Raxmet. Jáne de dıqqattı monitorǵa qaratamız, keyingi kórinisti kóremiz. Marhamat. Marhamat, juwap beremiz, Timur. Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Maqsetulla Kamalov 1945-jılı 27-fevralda Taxtakópir rayonında xızmetkerler shańaraǵında tuwıladı. Bul insan 1960, 64-jılları Nókis bilim uchilishesinde xalıq sazları bólimine oqıwǵa túsedi. Onnan keyin sol oqıp júrip Ábdireyim Sultanovtan dirijyorlıq sırların tereńnen úyrenedi. 1973-jılı biz uchilishede muǵallim bolıp jumıs islep júredi. Onnan keyin sol jerde islep júrip, Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik muzıkalı teatrında prima hám rubab ásbaplarında sazende bolıp jumıs isleydi bul insan. Onnan keyin 73-, 78-jıllar aralıǵında bul Muxtar Ashrafiy atındaǵı Tashkent mámleketlik konservatoriyasına oqıwǵa túsedi. Ol jerdi pitkerip kelgennen keyin, sol 78-jılları Berdaq atındaǵı mámleketlik teatrında kórkemlik jaqtan basshı, 1980-jılı teleradio orayında dirijyor hám de kórkemlik jaqtan basshı lawazımında isleydi. 1982-, 86-jılları Glier atındaǵı balalar muzıka mektebinde direktor bolıp isleydi. 86-, 99-jıllar aralıǵında Japaq Shamuratov atındaǵı kórkem óner bilim jurtınıń direktorı bolıp isleydi. Ol insannıń sol qatarda úlken bir aytıp ótetin bir orınlı nárse, Maqsetulla Kamalov xalqımızdıń milliy miyrasın rawajlandırıw, keńnen rawajlandırıw maqsetinde sol uchilishede 1992-jılı milliy muzıka bólimin ashadı, sol kisiniń baslaması menen. Hám ol kadr máselesi ústinde kóbirek oylanıp, bas qatırıp, belgili insanlar, Kárimbay Tınıbaev, Turǵanbay Qurbanov, belgili insanlardı sol jerge jumısqa mirát etip hám iygilikli jumıs islewde hesh sharshamadı. Shákirtleri bar, mine, qızları bar, bizlerde islep atır. Dúnyadan ózi erte ótse de, izinde bizler ushın, keleshek jaslar ushın kóplegen miynetlerin qaldırdı. Raxmet maǵlıwmatlar ushın, áziz doslar, qatnasıwshılarımızdıń juwmaqlawshı shárt boyınsha da bilimleriniń gúwası boldıq. Náwbetti tóreshilerimizge beremiz. Marhamat. Tillaxan Allambergenova Álimjan Xalimov haqqında aytqanda, Álimjan Xalimov Ózbekstan xalıq artisti, sonıń menen qatar onı biziń Qaraqalpaqstan húkimeti Qaraqalpaqstanǵa miyneti sińgen kórkem óner ǵayratkeri degen ataq penen sıylıqlaǵanın aytıwımız kerek edi. Hám Berdaq atındaǵı mámleketlik sıylıq berildi bul insanǵa. Hám ol ómiri dawamında Berdaq atındaǵı biziń qaraqalpaq házirgi akademiyalıq muzıkalıq teatrımızda kelgennen baslap, 44-jılı kelgen bolsa, dirijyor, bas dirijyor bolıp isledi. Sonıń menen qatarda hám sizler islep atırǵan uchilishe waqtınan baslap ol kisi muǵallim bolıp isledi, muzıka teoriyasınan sabaq berdi, kompoziciyadan bolajaq kompozitorlarǵa sabaqlar berdi, solfedjio sabaqların berdi. Qullası, ol barlıq muzıka atqarıwshılıǵı boyınsha bólimlerge óziniń shákirtlerin tayarlap, solarǵa óziniń bilgen bilimlerin, garmoniyadan, polifoniyadan, solfedjiodan, teoriyadan bilgen bilimleriniń bárin sińdirip keldi. Moskvada opera studiyasınıń xor dirijyorlıǵı bólimin pitkerip kelgennen keyin onı Berdaq atındaǵı Qaraqalpaqstanǵa jiberiledi. Ol kisi, bul ájayıp insan hám Qaraqalpaqstan Respublikasında óziniń miynet jolın dawam ettiredi. Teatrda ol Álimjan Xalimov, Japaq Shamuratov, Aytjan Qozilepesov hám basqa da sazendeler menen birgelikte kóplegen muzıkalı dramalarǵa muzıka jazadı hám dirijyorlıq etedi. Japaq Shamuratov penen jazǵan «Súymegenge súykenbe» muzıkalıq komediyası Qaraqalpaqstan teatrındaǵı eń dáslepki muzıkalı komediyalardan sanaladı. Házirge shekem biziń saxnalarımızda qoyılıp kiyatırıptı. Sonıń menen qatar ol «Berdaq», «Talwas», «Sheberxannıń shırmawıǵı», hám basqa da bir qatar muzıkalı dramalarǵa, komediyalarǵa muzıka jazadı. Karamatdin Ótegenov bolsa bul ájayıp ustaz, Qaraqalpaqstan kompozitorlar awqamında dáslep juwaplı xatker bolıp isledi, keyninen 2-3 jıl kompozitorlar awqamınıń baslıǵı lawazımlarında da waqıtsha atqarıwshı bolıp islep keldi. Maqsetulla Kamalov haqqında aytsaq, Maqsetulla Kamalov ózlerińizdiń islep atırǵan oqıw ornıńızdıń kóp, uzaq jıllar dawamındaǵı bolǵan basshısı bolıp isledi, direktorı bolıp isledi. Kóplegen shákirtlerdi bul kisi de tayarlap jetkizdi. Sonıń birewi, mine, Ǵayrat Ótemuratov waqtında jaqsı ustazdan alǵan táliminiń arqasında Ózbekstan xalıq baqsısı degen dárejelerge jetilisti. Sonıń menen qatar ol bir qansha kompozitorlardıń jetilisiwine de óziniń úlesin qostı. Záripbay Xalmuratov degen kompozitor ótti. Ol rubab klası boyınsha Maqsetulla Kamalovtıń tikkeley óziniń klasında oqıp, bilim alıp, sol jerden arnawlı qánige bolıp jetilisti, sońında hám xalqımızǵa belgili kompozitor dárejesinde jetilisti. Timur Sultanov, 10 ball. Tillaxan Allambergenova, 10 ball. Amanbay Arzımov, 10 ball topladıńız. Úsh shárt dawamında Timur Sultanov 70 ball, Tillaxan Allambergenova 70 ball, Amanbay Arzımov 70 ball toplawǵa miyasar boldı. Bahalawlar hám pikirler ushın minnetdarshılıq bildiremiz. Húrmetli qatnasıwshılar, tóreshilerdiń pikir usınıslarınan kelip shıǵıp aytar pikirlerińiz bolsa tıńlaymız. Marhamat. Bul «Saz hám hawaz» tok-shouı men ushın bir, ne desem boladı, basqasha, sebebi televizordan biz kóremiz, ańsat mına jaqta otırıp aytıp otırasań, mına muzıka, mına muzıka, qosılıp aytıp otırasań, búyerge shıqqan, aytıp qatnasqan bul basqasha eken. Júdá bir mende basqasha tásir qaldırdı. Doslarımız benen mine teńdey ball aldıq. Sizlerdi qutlıqlayman. Áziz doslar, búgingi bilgenlerimizdi jetilistirip barıw, bul hár birimizdiń wazıypamız. Sonıń ushın mudamı izlenip, talantımızdı jetilistirip barıwdan jalıqpayıq. Saw, salamat bolıń.